afganistan ni khoroksa 13 বছর umor ni cherai plane ni je chakka tongmani a jagao haboi chini bharatha india o sokpaikha jeng saimano flight chakka o hangke besuk chu kaoi tongke tolani noknak nokhuria tei aboni tolao joto shunno haikese nuhuro bufang wafang simi khrang jiji tei chumoi rok simi bodol bodol amakahai tei amsaksa kirima sincha khula jagao o cherai hingke a chakka bisingo haboi abobo gathang sokpaikha india o belai kheno wanajaknai kok o video rok social media o belai kheno viral ongoi tongo o video clip viral ongmani yagulo lokorok joto belai kheno malang salainani nangkha tamni hingangke chakao kasai phaikha amabo kono protection rok koroi ganaguni ar jagao bo bahaike kachawoi nok parbai bahaike oriwi thanglia te amsu khola jagao bahaike tongphai mangkha ababo gathang phai mankha belai kheno wanalaijak lokorok okokno wansuk laiei je jagani hoite plane biro ar jagao oxygen bo kom ongo tei nok barok bo belai kheno hohom ongo speed khlai phaio nok barok bo je jaga tei plane biro a jagani hoite oxygen level o belai kheno kom te a jaga no barbo amsike sipsaoi phaio amono tei banchiwoi survive khaini dongna hangangke 0% no kalaio hingke bahaiki bo ar jagao amsaksa nok bar hom hom phaimani yagulo bo tei oxygen level amsak kom ongmani yagulo bahaiki bo ar jagao survive khlaiei banchiwoi tongoi mangkha lukurok belai khino wanajak okokrongno wansugoino tei amsaksa security kabang tongmani yagulo bo bono bahaike a chakkao hoijagoi tongmani nukliya ar jagani security guard rok hingke phaidi oborokno tuino tinini video saiman lainai afganistan ni 13 বছর umor ni khoroksa chela amor soksugya emon je karnama khlaika o karnama belai kheno kirma sincha bini a karnama no khanamani yagulo joto lokorok belai kheno malang chalaija o chela plane ni chakao haje jaga tongo kisisa ar jagao o chakka hamani jagao haboi afganistan ni simi delhi jora plane by phaikha o chakkao no bisingo haboi pura 94 minute bo haikino nokha shakha plane ni chakkao amsuk nokbar hom hom tei oxygen level kom bo survive khlai tongkha jefru of flight delhi wo land khlainani naikha apurke no cctv camera footage so nugoi mankha je o chola masa o plane ni paiya ebakheba chakka bisingo habsa khinei tei koktumani bisingti saimankha o chola 13 বছর umor ni tebo afganistan ni tongnai no hinei teibo iran thanani bagui se wansukmani phiaba bul eba kheba galti engoi bo delhi wo sokphai tongphaika alada flight ni chakao habsaktei engoi जानकारी eba kheba koktumani bisingtei saiman khaje je biman yatri passenger rok je phainai boni kari uklog uklogo phai bo o chakka bisingo borokno ke sani tep sake hapka a jagani security guard rok saka oma haike hoijagoi chakka rogo kawai thanga hangele je jaga tei plane biro a jagao oxygen level belai khino kom theinani chances 100% tongo hinei phia bapo bahaike gathang sok paikha belai khino wanajak laikha borok porjonto।